Mic test. 1, 2, 3, 4. This is DJ Ramon Bautista. Check. 1, 2. Ready. Ready na ako. Ready na ako. Okay, stand by. Damas y caballeros, ¿la conoce a ellos conmigo? Yo sí, Angel. Él tiene bonito voces cada vez la que noche. Uy, ustedes nadie gritada. No queda deja perder el chabacano. Firme ustedes este usa. Porque uno es del mga bonito lenguaje na Pilipinas. Admiramor na mga animal. Cuida ustedes na di inyo mga gato. Pasok na ako. Papasok na ako. Pasok na. Astig. Teka, teka lang. Meron na ba to? Okay, okay up yung monitor. Dagdagan mo ng reverb. Ay, palakasan ng konti yung ano, palakasan ng konti yung headphone. Game, game. Este niño canción para llamando con ustedes todo. Mga gente de Zamboanga, uy, kumigo pirmi. Naliamo en estasyon junto con Tato y con Ramon. Y kinyo mga gato quiere quiere yo. Con ustedes todo un último adiós. Ha? Tapos na? Tama, Teka. Hindi ba ako simula? tama. Teka, ulitin nyo. Mamaya na. Self-centered talaga kayo. Wala pa ako eh.